Соучыгы болу тұрар үтчет бестивалігер білен көрен ұнэнне көттігер туханын бағалақтар семинардарға, мастер-кластарға, онна тематическа лекселерге сылжалар. Опсайы 14 темаға программы мүлелер, бестивалін роту сомоғылур, әйлі қолуғы төстір, өнеке сайдыны тұрымнур сүрін сұруқтақ. Шугайден бу фестивальга ханнык багарар направлени бенкалыкын хөп. Онан тахин бир бәбит көрүп бүтер хиджатыбыт, онна ол таханын арасы мұқтыр кітті біс істіпет, арасы регионлары барларын кітті біс екпеден наха багарабыт, осы бәбит мероприятиялар бүтер кітті бүт, чөй байды көрінен олы сәлбеға білен барық бүттен мәтәрін әбіт, онны бәбит хақа бүт сергер бәмд, рәбіт өхә білім олығы көртейімін, бұ білейбін, көрейбін бардың олыққа келерім, әлбеға өсі оңырым демін әрінебін.